Garai, yawng a grau htum Garai, chyoi pra Garai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum Garai. Chyeju hpring ai manap rai u ga, ya dahpawt kalang mi bai, anhte Mahte laika daw kaba 3 kaji 7 shawng daw na hpe anhte kalang bai hti nna bai jawm na la ga. Ya Hparishe hte Saduke masha law law wa baptisma hkam la na nga sa ma ai hpe shi mu mu yang, ya dahpawt gaw hkalup sara Yawhan kaw du sa ai shawa masha ni law law hta na ndai hpung hpe, amyu masha ni hpe loi woi ning shawng ai uhpung langai mi rai nga, Saduke ni a lam hpe anhte bai jawm myit mang ga. Saduke ngu ai gaw, Zadok ngu ai kaw na yu wa ai re. Ndai gaw, anhte Dawi hkawhkam a prat hta e, hkinjawng galaw ai wa re. 2 Samuela laika daw kaba 8 kaji 17 gaw mu lu ai. Shawlumon hkawhkam aten hta mung, ndai hkinjawng agyi rai nga ai. Langai hkawhkam langai, 32 kaw rawng ai Zadok gaw ndai wa re. Ndai wa kaw na yu wa ai, ndai hkinjawng ni hku na galaw wa ai, hpawng de wa lam rai nga ai. Ndai Saduke ni gaw hkinjawng rai timung, myu tsaw myit grai rawng ai majaw, dum magam up hkang ai ladat masa hpe shanhte lang ma ai. Shanhte gaw manghkang pru wa yang pyi gaw, makam masham masa lam hte mung masa lam hku na htingrat ai bungli hpe shanhte galaw ai. Rai nna, ndai ni gaw grau nna Grik ni a htunghking, Grik ni a myit mang ai lam, Grik ni a machye machyang ndai hpe grai hkap la ma ai. Rai timung, tatut magam bungli galaw gaw, Roma ni a galaw ai lai hpe shanhte grai ra sharawng ma ai. Ndai Saduke ni gaw Mawshe a tara hpe tsaw htum ai makam masham ahkang aya lu ai ngu nna hkap la ma ai. Hparishe ni gaw kaji kawa ni tsun hkai wa ai lam ni hpe hkap la rai timung, ndai Saduke ni gaw n hkap la ma ai. Ga shaka ningnan prat hta gaw, ndai Saduke ni gaw hkinjawng ni hte grai mi kahtep ai hku nga ai. Dai majaw, ndai hkinjawng agyi ni hte Saduke ni hpe gaw madang langai hku shanhte masat ma ai. Dai hte maren Hparishe ni hte laika ka ai sara ni hpe mung madang langai mi hku shanhte masat ma ai. Ndai Saduke ni gaw lamu kasa nga ai lam n kam ai, bai hkrung rawt wa ai lam ngu ai n kam ai, ndai shingra tara hta na tawt lai ai mauhpa shingre lam ni hpe n hkap la ai. Shinggyim masha up hkang ai lai masa hku na sha shanhte grau nna ra sharawng ai ni rai ma ai. Dai majaw, tinang a ga maka hpe tinang gyin la ai lai ndai hku na shanhte sa ma ai. Ndai Saduke ni gaw Hparishe ni daram masha n law rai timung, nachying sut su ai ni re. Shanhte gaw ndai nawku htingnu hta e laksan ahkaw ahkang lu ai ni rai ma ai. Gumhpraw galai sha ai bungli, hkungga shan dut sha ai amu ni, ndai hte shanhte gaw sahte tai taw ni re. Ndai Saduke ni shanhte galaw ai amu ni a majaw, masu magaw re lam ni a majaw, kaga masha ni hte dingdaw jang, shanhte gaw masha makam loi mi yawm ma ai, shanhte hpe kam ai lam hta chyi mi yawm ai. Ndai Hparishe ni gaw tinang a amyu sha lam yan bai nna, galaw lu galaw sha lam nga timung, makam masham hte i, ndai asan sha rai nna, mung up ai ni hte kapyawn nna n galaw mayu ai. Hpa majaw yang, dai ten hta Roma ni up ai ten rai nga ai. Saduke ni hpe rai jang gaw, mi hkinjawng ni hte mung shanhte panu panyen nga ai zawn, mung up du salang ni hte mung shanhte ra ai magam bungli ni jahkrup nna, shanhte a sut su nga mu nga mai lam a matu tatut dai hku shanhte gaw galaw ai ni rai ma ai. Hparishe ni gaw yum ya masha law nna, ndai Saduke ni gaw dum magam ni law ma ai. Ndai zawn, uhpung lahkawng hkam la lam grai shai ai lahkawng shanhte shada rai yang gaw, n htuk ma ai rai timung, Madu Yesu Hkristu hpe mara rim ai lam, jeyang ai lam, dawdan ai lam hta gaw, grai myit hkrum ai uhpung rai ma ai. Ndai Hparishe ni gaw htawm hpang prat sumsing lamu hta kumhpa kaba lu na ngu na myit mada ai. Saduke ni gaw dai hpe n myit mada ai, ya dinghta ga gaw asak hkrung nga jang, lu la ai, dai hpe myit mada ma ai. Ndai uhpung lahkawng yan gaw, ntsa lam, sawt ai magam bungli ni, sawt ai myit masin ni hte shanhte gaw amu galaw ma ai. Makam masham lam hta mung sawt ai hku na galaw ma ai. Ndai Yesu gaw shi a sape ni hpe, dai matsi ngu ai gaw, ndai sawt ai myit rawng ai, madu hkum hpe daw jau hkam na lai lang ai, bai nna, shinggan ahpraw nsam hpe sha madung tawn ai lai masa ni hpe tsun ai re, ndai gaw, ndai Hparishe ni hte Saduke ni a arawn alai rai nga ai. Ya dai ni na aten hta mung, anhte mung, ndai Saduke ni zawn zawn re ai, myit masin rawng ai ni mung nga ai, Hparishe ni hte bung ai mung nga ai, Essene ni hte bung ai ni mung anhte rai nga ga ai. Anhte hpa hte mi bung bung, ndai hku myit masa hte sha arai nga yang gaw, dai ni anhte a makam masham Madu Yesu Hkristu hte hkrum na lam anhte n nga ai. Dai re ai majaw, ndai lam ni hpe anhte shagraw kau nna, Madu a tengman ai mungga gaw hkan nang hkan sa ga, ngu na jahpawt na mungga hpe n-gun jaw let hpungdim da ai, chyeju kaba sai. Ai Wenyi, anhte asak hkrung lam hta, Karai a hpung shingkang mu lu hkra, chyoi pra ai Wenyi Madu up hkang rit. Chyoi pra ai Wenyi, chyoi pra ai Wenyi, anhte asak hkrung lam hta, Karai a hpung shingkang mu lu hkra, chyoi pra ai Wenyi Madu up hkang rit. Chyoi pra ai Wenyi Madu n lawm yang, ngai galaw ai lam yawng chyasi ra. Chyoi pra ai Wenyi nang up hkang yang sha, hkrung ai sakse ngai hta.